Sita Borjan, labangso kachari along neli sitame kacherap dun dolo. Lasi kopi apotsi labangso Miss Borjan mate Mister Borjan pinangkok ma pulote, ove kimi riso ejang atum aphan isi thekser, isi achatai mate nanglitum methang methang kethek laso. Lasi la winner atum aphan an. Ariso 2025, Mister Jasigiti Belitum Richard F. Sinha. Piponte KSA Bokajan District Committee la, lapensi patir piponlo, lasi klembom vangbom pen pini aningkan an abangke seven edition an nanglelo. Lasi nelitum keklem kedam abangke, non amat ke bisung lapuson ke ave, nelitum aphan sponsor mate la nangkepi pajir atum sitame penang an do, alanglitum sitame nelitum aphan keklem kedam aphan sitame kaike sitame ning papipe. Lapen nelitum aphan nonson, nelitum along pining aningkan le sitame nelitum aphan labangso ajai mek kosonsi pachun thekji ma alanglitum kacherap kachetut thekthek, lasi neli la alanglitum sitame amen taram pon jaji, lasi nelitum aphan along kacherapdun labangke kehai Song Bey, KAPTA General Secretary, alangli sitame nelitum aphan kerap nangpidunlo, lapen la, lapen thu kehai Molen Teron, la alangli sitame nelitum aphan labangso along nelitum aphan akerap pin pensi pini labangso ajai mek sitame nelitum mesen pachunlo, lapen dothulang nelitum ako Longmukrang Bey, lapen dothulang Longsing Teron, lapen Harthang Ingti, lapen thu Beren Sing Tokbi, lapen thu Bidya Sing Hanse, alanglitum sitame labangso ajai mek pini mesen pen kepachun pon thekji aphan alanglitum kacherap kechetut pen nangkepidun pen nelitum non thang kesung kepin pen labangso ajai mek mesen pachun ponlonglo. Nangli kehai abangpi atum aphan than pachini ma? Pining aningkan. Kehai, pining aningkan Miss Borjan 2025 aningkan along chephai pon labangke Miss Birtika Tissopi, alangli si chephai pon-iklo. Choklo. First runners up chepalong pon lake Manjika Ingtipi, lapen second runners up chepalong pon lake Jermika Rongpipi, alanglitum si la pining aningkan along chephai pon abang. Nanglitum labangso kachepate ajai mek kedeng pon ke open for all ma mate ladak only Borjan havar aphan chotlo? Hala laso alam abangke lasonlo je nelitum aphrang ke kebicheng ahut abangke nelitum only Borjan along kedovek abangpi atum aphansi nelitum chepate long-ik chot sitame aphi vangbom vangbom aphi nelitum sitame la contestant kelongle kasiksak asap ahut pen nelitum dokok, amatsi non nelitum abangke open pi-ikkok, lasi non pen abangke nelitum majok abangpi le aning hang do pu sitame moning aningkan pen sitame nangchepatedun-iklo. Choro lo te. Neli laso arni aphan ko-an ne chepaduk lapen ko-an ne ning cheparong lake pini theklong-iklo, lake neli chepaduk apot, lasi lason thot ako chepaduk cheklem lapen ako kethe adim longle damji aphansi neli ning cheparong. Miss, tangte nang pini kehai pon nangli ma aphansi labangso akiro pi ingtung, la credit pi ingtunglo? Credit piji pe dolo, neli jirpo, neli jirpi, lapen lake neli-iklo. Neli sarsupo, lapen dolo ne family atum, ne mu atum, ne ti atum neliphan nang support pi an lapen halatum ajoine and ne latum aphan ne credit pi lapen do ne be ani ha support nangpi. Oh, tangte nangli chepate bom ahut nangli la nong ronre aphrang ahut nangli longji pu nangning chethe do ma? Lake, do ke do so ke athe mene neli ko-an ne chepaduk lapen ko-an ma chepaklang. La judges atum ta koson hi neli kedingje ma, koson hi neli kedam ma lasi, lapen koson hi neli neliphan chepaklang ma lapen so ke do, lapen isi ning do ke do ke do rik longle ta hai, longle ta hai lapen longle lo yo. Tangte nangli kevangji lang tame lason chepatedun thulang ma mate kosonlo nangli non future? Chepatedun-ikji lapen ako kethe ke nalo la KYF lo lapen dun-ikji neli monit. Lapen ako chepaduk-ikpo lapen ako neliphan neli bor-ipo chepaduk-ikpo lo. Thank you. Thank you, ma'am. Borjan committee aphan ta neli choro pilo lapen neli laso achatai kebi aphan lapen neliphan, neliphan kali sa kadokave aphan sa an ning chethe lapen an ning parong apot lasi neli choro pilo. Thank you.